يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца цун суннат белгалдеш, иштта цун вахара наькъаш белгалдеш, вай даим студе дакъа лоацаш ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да хьога, Ӏабдул-Мажид, Дала маьле хьа долда, Даьла къахетамца иштта ер хоза бутт, РабиӀул-аввал бутт, хьай хозача къамаьлашца, къаьстта Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, сират, цун наькъаш белгалдарца дӀахьош латт вай, Дала мукъалехь, тӀехьленна пайда ба вайна укхунах, Дала маьле хьа долда хьа ер. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай хьоадаьдар, иштта Абу ЛахӀаб вийцабар вай, Даьла Элчана, عليه الصلاة والسلام, къаьстта цо духьале яьрге, иштта Абу ЖахӀала цо яь духьале белгалъяьр вай. ТӀаккха иштта шийна духьале ешшехь, цо цар шоай моастагӀал леладешшехь, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший даӀватах юхаваьннай, фу дӀахо мел болх баьб цо белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла дин адам тӀадехаш, из болх дӀаболабаьчул тӀехьагӀа, вай хьалха ма аллара, цу Къурайш тайпан керттера болаш бола аьлий духьал баьннаб-кх. Цар цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, болх дӀа ца бахийта, цун болх соцабе гӀерташ, цун болх бохабе гӀерташ, цар ца къоастадеш хӀама хиннадац. Тайп-тайпара наькъаш леладаьд цар цу гӀулакха. Цу наькъашта юкъера цхьа никъ хиннаб, массайттаза Абу ТӀалиба тӀабахаб уж. ХӀана аьлча, хӀанз Абу ТӀалиб дийна волаш, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, низ бе, низагӀа соцаве, из эккхаве, из ве, из лаца, из чувола аьттув мичаб цар. ХӀана аьлча Абу ТӀалиб цу Маккан аьлашта юкъера тӀех лоархӀаме а волаш, тӀех керте а волаш саг ва тӀаккха. Абу ТӀалиба дош дохадаре, Абу ТӀалиба лоравеш вола саг, Абу ТӀалиба доал кӀалха волаш волча сага тӀакховдаре, из мегаргдолаш, чакхдаргдолаш хӀама хиннадац, дукхача наьха цӀий Ӏоотаргдолаш хиннад Абу ТӀалиба дош дохадаро. ТӀаккха цудухьа юххьанца Абу ТӀалиба тӀа а баха, къамаьлаш даьд цар. Массайттаза тӀабахаб уж Абу ТӀалиба. Абу ТӀалиб, из хьай веший воӀ соцаве. Вай дай Ӏовдал ба, йоах цо. Вай хьалха дӀабаха вай дай Ӏовдал хиннаб. Цар леладаь долаш дола дин ма дий вай леладеш дар. Вай даьлашта яппараш я цо. ЖӀаргашта яппараш еш ма хиннай Элчано, Даьла салам хилда цунна. Яппараш еш хиннай аьлча, яппараш яьяц цо царна, ай, шун кулгашца царна оаш хьадаь жӀаргаш ма дий уж. ХӀама дӀахоз царна, хӀама бӀаргагу царна, пайда, зе де кара да цар яхаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цар дух белгалдеш хиннад, цар масалаш кхийлад? ХӀа, яппараш, цар из яппараш лоархӀаш хиннай. ТӀаккха вай хьалха дӀабаха вай дай кераста ба, йоах цо, соцаве веза Ӏа из, яхаш, Абу ТӀалиба массайттаза тӀабахаб уж. ТӀаккха Абу ТӀалиб ший лоархӀаме хиларга хьежжа, тхьовра денз царна гаргало а лелаеш, тхьовра денз царна тайпан ба а яхаш, ший царна баьха болаш бола нах шийна цу тайпара никъ тӀабеначул тӀехьагӀа Абу ТӀалиба атта мича хиннад уж юхаберзабе. Даьла Элча тӀа а вехе, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалибо къамаьл деш хиннад. Эггара тӀехьа цхьан дийнахьа кӀезига човхаме къамаьл дир цар, йоах, Абу ТӀалибага. ХӀай Абу ТӀалиб, хьо лоархӀаме саг ва, оаха хьо лаьрхӀа а лаьрхӀав. Хьо бахьан долаш оаха ца лайча, цо деш дола къамаьл, цо лелабеш бола болх оаха ловргбацар, оаха са а тохаргдацар. Хьажал, е соцаве веза Ӏа из, е тхога хьавала веза Ӏа из, оаха соцавергва. Е оаха хьо из а соцавергволаш тӀом хьабергба шоана, аьнна. Цу тайпара иштта къамаьл даьд цар. Цига пайхамаро, Абу ТӀалибо пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀа а вийха: «ХӀай са веший воӀ, Къурайш тайпан нах баьхкабар со волча. Иштта, иштта аьлар цар. Иштта, иштта аьлар цар. Хьайнеи сонеи лоалургбоацаш болаш бола мухь тӀа ма бехка вайна. Сона лоалургбоацаш бола мухь тӀа ма бехка. Кхо ма бе хьа. Цар хьона зе дар кхер со, яхаш, иштта Абу ТӀалибо шийна дагадоаллаш дола хӀама, шийна дагахьа Ӏоткъа латташ дола хӀама хьоадаьчул тӀехьагӀа пайхамара хийтар йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалиб ше Ӏотасса воалл аьнна. Цига ший даь-вешийна тӀа а вийрза, хӀай са даь-воша, аьнна, аьлар цо. БӀаргех хий даьнна хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цо из оалача хана: يا عم، فوالذي بعثني بالحق نبيا لو وضعوا الشمس على يميني والقمر على يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله أو أموت دونه. Аз Даьлах дув буъ хьона, се бакъдолча хӀаманца вайтача, аз Даьлах дув буъ хьона, хӀай са даь-воша, са аьтта бе цар малх ӀотӀа а булле, цул тӀехьагӀа са аьрда бе цар бутт ӀотӀа а булле, ер болх сога битийта аьнна, из болх бутаргба бац хьона аз. ХӀана аьлча Дала сога из дӀакхайкабе яхар ма дар. Дала из болх айбаь, котбаьккха дӀаоттабаллалца, е из вӀаштӀехьа со доаллаш, со кхалхалца, ер болх со бутаргболаш ма вац хьона аьнна, бӀаргех хий даьнна, Абу ТӀалибо ше Ӏотесса мотташ пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀавийрза дӀаволавенначул тӀехьагӀа: «أقبل يا ابن أخي», аьнна, аьлар йоах Абу ТӀалибо. «ХьатӀаверзал сона, хӀай веший воӀ, сабар дел, хӀай са веший воӀ, хьатӀаверзал сона», аьнна. Цига пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бӀаргех хий даьнна шийна тӀавийрзачул тӀехьагӀа: «اذهب فقل ما أحببت فوالله لا أسلبك». ДӀагӀо, хьайна бакъахьа хеттар, хьайна дезар дӀаала, аз Даьлах дув буъ хьона, сона чу са мел доаллача хана аз цар кара дӀалургма вац хьо, аз Ӏотоссаргма вац хьо, аьнна, аьлар цо. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший болх дӀахо дӀабихьар йоах. ТӀаккха эггара тӀехьа вай яхача передачашка белгалдаьдар из, кхы хӀама хургдоацаш хайначул тӀехьагӀа, из пайхамаре, Даьла салам хилда цунна, цу пайхамара уллув латташ мел болаш бола цун цӀен нахи, царех эггара керттера Абу ТӀалиб хиннав, уж дӀахоадабаьб цар. 17 шу гаргга ха яьнна ха хиннай из, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даӀват деш болх дӀаболабаь. ВорхӀлагӀа шу дӀадолалуча мухьаррам бетта уж дӀахоадабаьб цар. Царга хӀама дохкаргдоацаш, царга хӀама эцаргдоацаш, цар саг йоалаергйоацаш, царга саг йохийтаргйоацаш, дикант-монт царца хургбоацаш, царца гӀулакх леладергдоацаш, ХӀашим дезал дӀахоадабаьб цар. Абу ТӀалиб эггара керттера волаш. ТӀаккха ХӀашим дезал оаш дӀахоадабой, тхо а царца цхьана хургда аьнна, МутӀалиб дезал а царца цхьана дӀаюстарбаьнна Ӏохайшаб. Абу ЛахӀаб ХӀашим дезалел хиларал совгӀа, укх Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даьца ваь волаш вола даь-воша вола Абу ЛахӀаб Къурайш тайпанах дӀа а кхийтта, МутӀалиб дезал дӀакхийттаб ХӀашим дезалех. Царел кхоачара волаш вола Абу ЛахӀаб Къурайш тайпанах дӀакхийттар йоах. Иштта уж дӀахоадабаь, кхо шу гаргга ха яьккхай цар. Цу кхаь шера Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа хало деш лайнай, хӀана аьлча шийна хало ларам цунна-м сатохаргдар цо, ше бахьан долаш дӀа хало ловш бола нах бӀаргабайначул тӀехьагӀа. Моцал хьогал Ӏовшаш, эшам ловш кхалнах бӀаргабайначул тӀехьагӀа, моцал Ӏовшаш делхаш бераш бӀаргадайначул тӀехьагӀа, царна юкъе, валлахӀи, иман ца долаш, яхьан тӀагӀолла дӀаюстарбаьнна уж хиннаб. ВаллахӀи, иман ца долаш, иман диллараш ма, иман дилла ма бий, уж ма цхьа хӀама, цхьан хӀаман тӀехьа, цхьа хӀама къайса-къайса юстарбаьнна ма бий, иман диллараш. ВаллахӀи, иман дилланза бараш а, кераста бараш а тӀехьа юстарбаьнна хиннаб цар, царна тайпан яхь къайса. ТӀаккха цу нахага йолаш йола хало Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, хала хиннай, кхаь шера чӀоагӀа хало лайнай цар, гаьна тӀара гӀанаш тӀехьа дуаш. Цу гӀанаш багенаш йохаяь, иззал чӀоагӀа хало лайнай цар. Эггара тӀехьа цу Къурайш тайпан, кхыча тайпан, Къурайш тайпан болаш бола, баш-баш тайпан болча наха, кӀезига хьаькъал долаш бола, кӀезига кхетаме болча наха духьале яь цу хӀаманна, е ХӀашим дезали, МутӀалиб дезали дӀахоадабеш из яздаь долаш дола из тайпа-тара дувха ца дича Ӏад ма дац тхо аьнна, укх Абу ЖахӀала, цу Абу ЖахӀала царна эггара хьаьрагӀа болаш, ераш дӀахоадабеш наха духьале а, уж юха хьахоттаргболаш йола оагӀув вӀаштӀехьаяьккхар цар. ИттлагӀа шера мухьаррам бетта, кхо шу даьнна ха я-кх из уж дӀахоадабаь. ИттлагӀа шера юха хьахеттаб уж. Абу ТӀалибо чӀоагӀа цу тӀехьара даьккхача цу кхаь шера чӀоагӀа Ӏоткъам лайна хиннаб цо, из бахьан долаш Абу ТӀалиб кӀалвиса хиннав чӀоагӀа. Абу ТӀалиб вала вежав, вала вежачул тӀехьагӀа цига вӀашагӀкхийтта цу Къурайш тайпан аьлаш: «Дале, цхьаькхаза тӀадаха къамаьл дергдар вай цунга. ХӀанзалца из бахьан долаш цунцара лоархӀама земаш даьдар вай цунна. ХӀанз из дӀаваьнначул тӀехьагӀа нагахьа санна вай из Мухьаммад вуй, нагахьа санна вай цунна зе дой, Ӏарбаша пӀелгаш дӀахьо хургда вайна. Даь-воша дийна мел волча хана хӀама ала бехьанзар, даь-воша дӀаваьнначул тӀехьагӀа вийр цар из аьнна къамаьлаш дергда вайх, аьнна, Абу ТӀалиба тӀа а баьхка, тӀаккха Абу ТӀалиб цамогаш волаш уллаш ма хиннавий, чӀоагӀа кӀаьда къамаьл дир цар, йоах. ХӀай Абу ТӀалиб, вайна юкъе латташ дола хӀама ховш ма вий хьо, дукха дийцад вай ер. Хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа е тхона юкъе дежа долаш дола хӀама дӀадаргдолаш дац, е тхона юкъера хӀама дӀадерзаде хьо дӀавалалехь. Хьай веший воӀ хьатӀа а вийхе, цунна тха а лозкъамашка ла а дийгӀе, цхьадолча хӀаман оаха, эрсий меттала аьлча, уступки ергья, цхьадолча хӀаман цо а уступки е еза, цхьа юкъера цхьа маслахьате болаш бола никъ лаха а лаха, цхьа моттиг е еза вай, аьнна, Абу ТӀалиба уж тӀабаьхкачул тӀехьагӀа, оаш бенар чӀоагӀа дика никъ ба, аьннад Абу ТӀалиба, хӀана аьлча Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дага ма воалл цунна. Ше дийна мел волча хана цунна пӀелг тӀакховдабайта бац цо, хӀанз ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа цар цунна зе дар хийра ва из, тӀаккха цар бена болаш бола никъ Абу ТӀалиба а пайдане никъ хиннаб из. Пайхамар тӀавийха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай са веший воӀ, аьнна, аьлар цо. Ахар яхаш дола хӀама ер да, ер хьога дӀаала вийхав аз хьога. Фу аргдар Ӏа, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, يا عم, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай са даь-воша, أريدهم على كلمة واحدة. Цхьа дош да-кх аз царгара хьадехаш дар, аьнна, аьлар цо. Из цхьа дош нагахьа санна сона цар хьалой, كلمة تدين لهم به العرب، تدين لهم بها العرب وتعطي لهم العجم الجزية. Цхьа дош да-кх аз царгара хьадехаш. Хьал мел пайдане хӀама да аз царгара дӀаяхар. Цхьа дош да аз царгара хьадехаш. Из цхьа дош нагахьа санна цар сона хьалой, аз Даьлах дув буъ, масса болаш бола Ӏарбий мутӀахьа хургба ма бий ахана, масса болаш бола Ӏажамаш джизйат тегма ма йий ахана, дань, из эрсий меттала аьлча. Джизйат тегма ма йий ахана. Из цхьа дош, иззал пайдане долаш дола, из цхьа дош да-кх аз ахаргара дехаш дар. Из цхьа дош ахар сона хьалой, дӀахо мел дар ахана дӀалургда-кх аз, аьнна, Пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, Абу ДжахӀал хьалтосвелар йоах. ما هي تلك الكلمة؟ Фу дош да из Ӏа дувцар? سنعطيك وعشر أمثالها. Ай, дера лургда-кх, аьнна, аьлар цо. Ӏа-м цхьа дош ма яхий, из масал 10 дош лургда, Ӏа дувцар чӀоагӀа дош ма дий, фу дош да из, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قولوا لا إله إلا الله. АллахӀ воацар кхы Даьла вац, аьле, ала, аьнна, Пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, кортож лийца ала лелхар уж йоах. ХӀа, ер дукха даьлашха цхьа Даьла ве воал, из укхунна чакхдаргдац, ер тамашийна хӀама ма дий, аьнна, дӀаала лелха, цу Пайхамаро яхар, Даьла салам хилда цунна, дӀа ца эцаш дӀабаха хиннаб уж. ТӀаккха иштта Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дин кхайкадеча заман чухь тайп-тайпара наькъаш леладаьд цар. Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, из рузкъаца, дунен хӀамаца Ӏехалургварий хьо яхаш, дунен хӀамаш, эрсий меттала аьлча, предлагать даьд цар. Цхьан дийнахьа Ӏутбат ибн РабиӀа ал-Ӏабшами яхаш хиннав царна, цу Къурайш тайпан юкъе Ӏабдуш-Шамс цӀенах волаш, Бану Умайя цӀен аьла волаш хиннав из. Цу Ӏутбата тӀа а вена, Пайхамарга аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, боккха болх ба Ӏа хьай тайпан, хьай къаман гучабаьккхар. Цу балхаца цар барт бохабаьб Ӏа, цу тайпанца дай дезал бийкъаб Ӏа. Хьалха дӀабаха болаш бола дай кераста ба аьннаб Ӏа, уж Ӏовдал лаьрхӀаб Ӏа, жӀаргашта, даьлашта яппараш яьй Ӏа. ХӀай Мухьаммад, нагахьа санна е Ӏа дӀадоладаь долаш дола хӀамаца рузкъа даккха аьнна ният долаш, дунен хӀама ният долаш, нагахьа рузкъа таро бахьан долаш, из рузкъа таро хьайна Ӏалашъе аьнна Ӏа ер дӀаболабаь бале, оаха Даьлах дув буъ хьона, тхоай рузкъаш, таронаш вӀашагӀтеха, тхо массарел тӀех таро йолаш хьо хиллалца, хьона рузкъа лургда ма да оаха. Нагахьа санна хьо сийлалле ловш, дунен лакхалле ловш, нагахьа санна Ӏа ер болх дӀаболабаь бале, тхоашта тӀа аьла ваь хьо дӀаоттавергва ма ва оаха. Хьога хаьтта, хьоца дийца мара цхьа а хӀаман хоадам бергба ма бац оаха. Тхона тӀа аьла ваь хьо дӀаоттавергва ма ва оаха. Нагахьа санна хьо кхалсаг езаш вале, эггара хозагӀа, эггара сий долаш йола кхалсаг вӀаштӀехьаяьккха, из маьре яйтаргья оаха хьога. Нагахьа санна е хьога ухаш дар харц хӀама дале, жиний болх нагахьа санна бале, из хьа юхатоха хьа вӀаштӀехьа ца кхоачаш, тхоай мел долаш дола рузкъаш дӀа а денна, эггара дикагӀа болаш бола, цу хӀаман дарба деш болаш бола нах а лаха, хьона дарба дайтаргда оаха. Боккъала Ӏа дӀаболабаь болаш бола болх соцабе аьнна, цу Ӏутбата из къамаьл даьчул тӀехьагӀа Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «Ваьларий хьо, хӀай Абул-Валид?» — аьнна, аьлар цо. «Ваьлар», — аьнна, цо аьлча, Валид яхаш цун воккхагӀа ва, дезагӀа санна дар, «ХӀай Валида да, ваьларий хьо?» — аьнна, цо аьлча, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Къуръан сурата масайтта аят дийшар цунна, сов чӀоагӀа цо дешаш долча цу Къуръан аяташа асар даь, кхы дӀахо цо из Ӏодеше, ший иман диллар кхераш, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, баген кулг дӀатӀаоттадир цо, йоах. «Хьай Даьла духьа, вайна юкъе йола гаргалон духьа кхы ма дешалахь из, соцаделахь из», — аьнна, соца а даь, цигара ваьнна юха тӀа а ваха, чӀоагӀа буьхьа чу баха волча цу Къурайш тайпан тӀа а ваха, Къурайш тайпанга аьлар цо, йоах. «ХӀай Къурайш тайпа, — аьнна, аьлар цо, — аз Даьлах дув буъ шоана, сона цунгара хьахезача цу къамаьла, сона цунгара хьахезача цу къамаьла йоккха болх тӀехьале ма йий шоана. Тахан аз яхар оаш дора, из саг вутаргвар оаш. Иман ца дулле а, вита из саг», — аьнна, аьлар цо. «Цох фу хул хьажа, нагахьа санна Ӏарбаша из вуй, нагахьа санна, вай кулгаш бӀехдала ца дезаш, вайна новкъара ма воаллий из. Нагахьа санна Ӏарбел из котваьнна, из дӀаотте, вай тайпан саг ма вий из, цун сийлалле вай сийлалле я, цун лакхалле вай лакхалле я, цун оалал вай оалал да, боккъал мукъа вус цунца», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, «ХӀа, хьона Мухьаммада бозбуунчал даьд», — аьнна, аьлар цар. «ХӀаьта дика да, сона бозбуунчал даь дале, ер са раъй ма яц шоана, аз сона хетар ма дац шоана, аз дувцар шоашта хетар де да-кх оаш», — аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цу Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иззал шоаш моастагӀал леладешехьа, цу Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Къуръан дешача хана хийла ладувгӀаш хиннад царна, цу Къуръана царна асар хулаш хиннад цар, иман дилла гарга хулаш хиннаб уж. Цхьан бийсанна Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, КаӀбата йисте а ваха, ламазага а латташ, цо чӀоагӀа Къуръан дешача хана къайла-къайлахьа ладувгӀа кхо саг араваьнна хиннав, цхьаннена шоллагӀвар араваьнна вий ца ховш. Цунга ладувгӀа аьнна болхаш ба, сов чӀоагӀа из къамаьл чам болаш долаш, сов чӀоагӀа из къамаьл тамашийна хеташ. Иман дилла бац уж. Иман дилла бац, эггара духьал хиннача моастагӀех ва, цаӀ Абу ЖахӀал ва, шоллагӀвар Абу Суфьян ва, кхоалагӀвар Ахнас ибн Шарикъ яхаш хиннав. Уж кхо саг цхьаннена шоллагӀвар вена вий ца ховш, цу Даьла Элчанна гарга а баьхка, Даьла салам хилда цунна, ладувгӀаш баьгӀаб уж. Ла а дийгӀа, Даьла Элча ваьнначул тӀехьагӀа, Даьла салам, хӀаравар чуваха дӀаволавеннав. Уж кхоккхе а цу кхаьннена никъ вӀашагӀкхетача метте уж кхоъ вӀашагӀкхийттав. Хьо Мухьаммадага ладийгӀа воагӀаш ва, со а ва, со а ва. Даьла харцахьа да вай леладеш дар. Вай духьале ма йой цунна. Вай цо лелабеш бола болх харц болх ба ма яхий. ТӀаккха ла а дугӀа вай. Йиш яц, наха дӀахой а харцахьа да из. Вай йигӀар хӀаране чӀоагӀале еза, кхы укхаза воагӀаргма вац, аьнна, чӀоагӀале енна цу бийсанна дӀа-хьа баьннаб уж. ШоллагӀча бийсанна хӀаьта мо хӀаравар царех дӀачарна ховргдолча аьнна шозлагӀа араваьннав. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Къуръан дешаш волча заманга ла а дийгӀа, уж кхоккхе юха чубаха аьнна, уж дӀаболабеннача, юха цу метте вӀашагӀкхийттаб уж, юха цхьаькхаза шоайла бехкаш а даьха, чӀоагӀале енна дӀа-хьа баьннаб уж, юха кхоалагӀча бийсанна ца Ӏелаш цхьаькхаза тӀабаьхкаб уж Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна. Цун Къуръанага ла а дийгӀа, юха чуболхача метте юха цхьаькхаза вӀашагӀкхийттаб уж, цига хӀаьта чӀоагӀа чӀоагӀале а яь, кхы тӀадоагӀаргдац вай аьнна, дӀа-хьа баьннаб уж. ТӀаккха Ахнас ибн Шарикъ вахар йоах Абу Суфьян волча. «ХӀай Абу Суфьян, — аьнна, аьлар цо, — кхаь бийсанна цхьаннена шоллагӀвар ваха вий ца ховш, тӀаухаш цун къамаьлага ла ма дийгӀадий вай, фу аргда Ӏа?» — аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха хаьттад цунна: «Фу аргда аз? Цхьадола къамаьл сона кхеталуш да, цхьадар кхеталуш дац, сона-м хац укх балхах фу аргда», — аьнна, хьайре волга гучадаьккхар йоах Абу Суфьяна ше. ТӀаккха Абу ЖахӀал волча вахар из йоах. Абу ЖахӀал волча тӀа а ваха, «ХӀай Абул-Хьакам», — аьнна, аьлар цо. Абул-Хьакам яхаш хиннай Абу ЖахӀала бокъонца йола цӀи. Ӏамр ибн ХӀишам яхаш, Ӏамр яхаш хиннай цун цӀи, Абул-Хьакам яхаш кунья хиннай цун, Хьакама да аьнна. Абу ЖахӀал аьнна цӀи тилла хиннай цун бусалба наха. Ӏовдален да аьнна, сов чӀоагӀа из Ӏовдал кхесташ. «ХӀай Абул-Хьакам, Мухьаммадагара вайна хезача хӀамах фу аргдар Ӏа?» — аьнначул тӀехьагӀа, «Аз фу аргдар хой хьона?» — аьнна, аьлар цо. «Са тайпа Бану Махзум тайпа да цо. Цу Мухьаммада тайпа Бану ХӀашим тайпа. Яхь къувсаш, сийлалле къувсаш хьадоагӀаш да тхьовра денз царна. ЦаӀ шоллагӀчул хьалха дала гӀерташ». Дунен хӀама да-кх Абу ЖахӀала дувцаш дар. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, леладер дина хӀама да, укхо дувцар, укхо хьалха тувсар дунен хӀама да. Цу Бану ХӀашим цӀенца тхьовра денз царна сий къувсаш, хьалхале яхь къувсаш хьадоагӀаш да тхо. Цар а кӀалвисача сага хӀама дуаду, оаха а кӀалвисача сага хӀама дуаду. Цар а наха гӀо-новкъостал ду, оаха а гӀо-новкъостал ду. Цар тайпан аьлий хиннаб, тха тайпан аьлий хиннаб. ХӀанз тахан цхьатарра цхьа тайпа вож тайпал хьалха ца а доалаш, тхо дӀачакхдала аьнна гарга дахача хана, тхо царца нийсса долаш тхо дӀаэттача хана, тхо тӀехьа дита аьнна, хӀа, тхогӀара пайхамар ва аьнна кхайкарал дир цар, аьннад цо. ХӀа, тхогӀара пайхамар ва, хӀа, тхогӀара пайхамар ва аьнна кхайкарал дир цар, а пайхамар хилча мичахьа тӀехьа кхеларгда тхо царна? Оаха Даьлах дув ма буъ. из къамаьл царна чакхдоалийтаргда ма дац оаха, аьнна, аьлар йоах Абу ЖахӀала. Ший дег чу хинна йолаш йола хьагӀ гучаяьккхар цо йоах. Ший дег чу хинна йола курал, дунен хӀама гучадаьккхар цо йоах. Из бакъдолга ховшшехь, из царна чакхдоалийтаргда ма дац оаха, яхар да из. ХӀана аьлча из оаха чакхдоалийте, Бану ХӀашим цӀа тхол хьаллакхдоал, уж тхоай лакхбовлийтаргба бац оаха, аьнна, аьлар цо. Иштта цу тайпара моттигаш нийслуш хиннай цар. Цу Абу ЖахӀала тайпан волаш хиннав Аль-Валид ибн аль-МугӀира яхаш аьла. Из Аль-Валид ибн аль-МугӀира цу замангахьа цул тӀех аьла кхы хиннавац Къурайш тайпан юкъе. Ӏабдул-МутӀалиб дӀакхалхачул тӀехьагӀа цул воккхагӀа аьла хиннавац Къурайш тайпан юкъе. ТӀаккха цудухьа цар пайхамарга оалаш хиннад цар, صلى الله عليه وسلم, Дала хьога хӀана доссадаьд Къуръан? Аль-Валид ибн аль-МугӀиратага хӀана доссадаьдац? Из сий долаш ма вий. Дала Къуръан чу йоах, аьлар цар йоах цу керастанаха: «لولا نزل القرآن على رجل من القريتين عظيم». Нагахь из Къуръан доссадеш хилча Дала, из Къуръан доссадаь Дала цхьа элча вайташ хилча, укх шин юртан, Макки, ТӀоиф яха ши юрт я, цу шин юртара сий долаш хиннача, эггара керттера хиннача шин къонахчох цхьан къонахчун тӀа хӀана доссадаьдац из Къуръан, аьнна, аьлар цар йоах. Уж малагӀа ши къонах хиннав? Макка чухь я Аль-Валид ибн аль-МугӀира хиннав, Бану Махзум тайпан. ТӀоифера Ӏурват ибн МасӀуд ас-Сакъафи яхаш хиннав. Е шаккхе а дӀа вар ТӀоифе кхы шийла тӀех кхы аьла воацаш, иззал сий долаш аьла хиннав. ТӀоиф фу моттиг я? ТӀоиф яхар Маккена гаьна йоацаш, цхьа 60 мила гаьна йоацаш уллаш моттиг я из. Сакъиф тайпа даьхад цига, укх Къурайш тайпанца дунен хӀамагахьа, дунен яхьагахьа чӀоагӀа гӀортан тайпа хиннад из. Укх тайпан Аль-Валид ибн аль-МугӀира. Нагахь санна Дала Къуръан доссадеш хилча, цу шин аьлах цхьан аьлан тӀа доссаде дезар из, аьнна, цар аьннар ва из Аль-Валид ибн аль-МугӀира. Из Аль-Валид ибн аль-МугӀира цхьан дийнахьа пайхамара тӀаваха, Даьла салам хилда цунна, цун Къуръанага ла а дийгӀа, бӀухь чу а баха тӀавехар из йоах. Къурайш тайпа долаш. Тхьовра Ӏутбат ибн РабиӀата дийцар вай, дийца ма дийцарий? Цунна Даьла элчано дийшача Къуръано мел асар я. ХӀанз иштта асар хинна тӀавера из, тӀавена аьлар цо йоах: «لقد سمعت من محمد آنفا كلاما ما سمعت مثله قط». Аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо, хӀанз Мухьаммадагара цхьа къамаьл ма хезар сона, цӀаккха сона хеза доацаш, цу тайпара къамаьл цӀаккха сона хеза доацаш къамаьл ма хезар сона. Аз Даьлах дув буъ, шиӀр хила йиш ма яц из. ШиӀр яхар поэзи я из. Сихьр хила йиш ма яц из, бозбуунчал. Киханат хила йиш ма яц из, каьла хьежар, да, хьежа саго беш бола болх ба-кх из. Е джунун хила йиш ма яц из, джунун яхар хьаькъалах талхар да из. «فوالله ما هو من كلام البشر», аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, адамий къамаьл хила йиш йолаш ма дац из. «والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة». Аз Даьлах дув буъ, чам болаш ма дар из къамаьл. Из дӀахеза волаш вола саг тӀаозаш ма дар из къамаьл. «وإن أسفله لمغدق وإن أعلاه لمثمر». Аз Даьлах дув буъ, из къамаьл дӀа хьабаьнна болаш бола моша сом санна иззал чам болаш, иззал хоза ма дар из къамаьл. «وإنه يعلو ولا يعلى عليه». Из къамаьл лакхдоалаш ба дӀахо мел долча къамаьлал, цу къамаьлал лакхдала кхы цхьа къамаьл ма дац, аьнна, аьлар цо. Цига из цо аьнначул тӀехьагӀа кортош чудахар цар: «ХӀа, Мухьаммада бозбуунчал даь, Валид динах вехав, Валид динах веха вале, цхьа саг динах ца вохаш вусарг вац», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Абу ЖахӀала аьлар йоах: «Цунцара гӀулакх аз къоастадергда шоана, из аз хьаметтавоалавергва шоана», аьнна, тӀа а ваха, чӀоагӀа бӀухь чу а баха, кеп оттадаь тӀа а ваха: «ХӀай Валид, — аьнна, аьлар цо, — хӀай са даь-воша, хьо динах вехав яхаш къамаьл ду Къурайш тайпано. Из лоалац сона», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цига тӀа а ваха цо Аль-Валид ибн МугӀирата: «Аз шуга дӀадаь долаш дола къамаьл хеза ма хезарий шоана, — аьнна, аьлар цо. — Из бозбуунчал дац шоана, е из шиӀр яц шоана, е из кихана, каьла хьежар дац шоана, е из эгӀор дац шоана, хьаькъалах вохар дац шоана. Амма бакъда, амма бакъда, тӀабаьхкача нахага фу аргда вай? ТӀабаьхкача нахага фу ала деза вай? Мухьаммада из къамаьл мичахьара денад ала деза вай? Мухьаммада лелабер фу болх ба ала деза вай?» — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа уйла а яь, лаьтта-лаьтта: «Сахьир ва аргда вай из, бозбуунчалхо ва аргда вай из, дикагӀа нах тешаргба вайна», — аьнна. Иштта из Къуръан бакъдолга ховшшехь, из Къуръан адамий къамаьл доацилга, Даьла къамаьл долга шийна белгалдаьнна доллашехь, дунен хӀама, нахацара хӀама хьалха а даьккха, керастал даь дӀакхалхав из Аль-Валид ибн аль-МугӀира. Да, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Мадинате дӀавахача, цу хьалхарча шера кхалхав из Аль-Валид ибн аль-МугӀира а, Аль-Ӏас ибн Ваил ас-Сахӏами а, эггара цу Бану Сахӏм тайпани, Бану Махзум тайпани эггара керттера хинна болаш бола уж аьлий, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахача, цу хьалхарча шера кхелхаб уж, Дала иштта Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, бусалба наха новкъара дӀабаьхаб уж. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид, Дала мукъалехь тӀехьа тӀайоагӀача передачашка иштта дӀахо дӀахьо бу-кх вай болх. Тахан къаьстта хьавар, хӀаман тӀа оагӀув лаца Дала маьлехь долда хьа. Хьамсара телехьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе вайца дакъа лоацаш вар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала Даьла Элча веза, цун сунната тӀехьадерза, Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد.